Çocuklarda inatçı öksürüğü çok sık görmekteyiz. Öksürük vücudun doğal savunma mekanizmalarından biridir. Özellikle tekrarlayan üst solunum yolu enfeksiyonlarından sonra, nezle, bademcik gibi enfeksiyonlardan sonra öksürük çok sık görülür. Öksürük sorumlu olan mikroorganizmayı dışarıya atmak için refleks olarak meydana gelmektedir. Uzayan, özellikle 10 günden uzun süren öksürüklerde aklımıza sinüzit gelmelidir. Sinüzit özellikle alerjik çocuklarda daha sık görülmektedir. Yıl içinde 3 kezden fazla sinüzit görülmesi ya da antibiyotiğe üst solunum yollarında antibiyotik gereksinimi duyulması sırasında aklımıza bu çocuklarda alerji, burun deviyasyonu, bağışıklık sistemiyle ilgili problemler olabileceği düşünmelidir. Alerjik çocuklarda alerjik nezle ve alerjik astım bronşit şeklinde görülebilmektedir. Bu çocuklarda özellikle burun mukozasını temizleyici ilaçlar kullanılmalı. Bunlar tuzlu karbonatlı spreyler, burunda ödemi azaltıcı, gerekirse kortizonlu spreyler de kullanılabilir. Çocuklarda alerji ilaçlarını kullanmak bazen sekresyonu kurutucu etki yapar. Bu yüzden biz özellikle sekresyonun akıcı hale gelmesini isteriz. Özellikle balgam söktürücü şuruplar verilmek daha uygundur. Geçmeyen öksürüğü olan çocuklarda muhakkak çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanınıza başvurmanızı öneririm.